mxeweta vana va Xikwembu. Loyi a mxewetaka i DJ Marindi kusuka la ka Chavani. Ange ku rhula a ku ve na n'wina. N'wana mhani, siku ra namuntlha ni la ku vulavula hi vutomi lebyi mina na wena hi nga nyikiwa hi Xikwembu. Vutomi lebyi Xikwembu xi nga hi nyika xi ka xi xi rhandza. Xitsundzuxo xa mina hi lexiwani n'wana mhana mina. U nga tshuki u neka vutomi bya wena ku fana na mapa. Xin'wana na xin'wana lexi u lavaka ku xi endla u famba u kho xi vulavula. Va ta ku pfala n'wana mhani. U ta ku loko u hleketa ku endla xilo xexo u kuma u nyama swinene. Vutomi bya wena a byi le ka business n'wana mhani. U nga fambi u byi xavisa. U famba u humesa hinkwato na leti nga le makorhweni. U ta famba u byela na valala va wena u nga swi tivi. U ta byela na nala wa wena u nga swi tivi n'wana mhani. Tshika ku xavisa vutomi bya wena eka vanhu va misava leyi. Loko Xikwembu xi ku nyiki nyiko n'wana mhani, yi tirhisi u kha u khensa Xikwembu lexiwani. Yi tirhisi u kha u swi tiva leswaku yi huma ka Xikwembu. U nga tsakisi munhu wa misava leyi n'wana mhani, hikuva a nge ku pfuni hi nchumu. Xa yena i ta ku sandza, i ta ku tshova matimba leswaku u nga yi mahlweni. Loko u endli xo karhi a ku ha xi endlangi xona. Kambe Jehovha wa mavandla a nga ka a nga ku nyumisi na siku na rin'we. Hi yena loyi hi faneke hi tsakisa yena. Hi yena loyi hi faneke hi byela yena swilo swa hina, hikuva hi yena a nga swi endla leswaku swi va kona. Hi yena a nga hi nyika vutomi lebyi mina na wena hi byi hanyaka. Hi yena khokholo ra mani na mani loyi a chavelaka ka yena. U nga xavisi vutomi bya wena n'wana mhani. Hlayisa vutomi lebyi nga nyikiwa hi Xikwembu. Van'wani vo tala va xavisa vutomi bya vona eka mafole. Va xavisa vutomi bya vona eka mabyala. Va xavisa vutomi bya vona eka ti-drugs. Van'wani vo tala a va swi tivi leswaku mimirhi leyiwani hi nga nyikiwa hi Xikwembu i tempele ya Xikwembu. Van'wani va vanhwanyani va teka tempele ya Xikwembu va endla yo xavisela mirhi. Xikwembu a xi nge tsaki n'wana mhani. Loko ku ri ku wa ha ri ku endleni ka sweswo u le ku saleleni ndzhaku, naswona u hlundzukisa Xikwembu. U nga xavisi vutomi bya wena n'wana mhani. Loko u ri na ndyangu lowo saseka, loko wa ha famba u vulavula ku nsati wa mina wu endla leswo karhi, u famba u byela valala va wena u ti fayela muti n'wana mhani. Loko wa ha famba u vulavula ku nuna wa mina wu endla leswo karhi, u byela valala va wena u ti fayela muti n'wana mhani. Loko ku ri na xiphiqo kwala ka muti wa n'wina, nghenani ndlwini mi khiyela mi solva ta muti wa n'wina.
mi nga nghenisi vanhu va le handle eka timhaka ta muti wa n'wina, mi xavisa vutomi bya n'wina eka vanhu va misava. Vamakwerhu wa mina a hi tshikeni ku xavisa na vutomi bya vana va hina. Loko n'wana wa mina a dyondzile exikolweni a swi lavi makhelwani, a swi lavi munghana, swi lava Xikwembu lexi mina na wena hi xi khongelaka. Vo tala va hina va xavisi vutomi bya vana va vona hi ku byela vanhu ku n'wana wa mina yi pasile naswona u ya ka xikolo xa le kwihi. Mi pfulela valala exikarhi ka vutomi bya vana va n'wina. I ta ku loko a hlaya tibuku a ri kwale xikolweni a vona xinyami makwerhu wa mina. Loko a vuya a vuyisa ku feyila ntsena. Ku va ku ri n'wina mi nga xavisa vutomi bya vana va n'wina. A hi xin'wana na xin'wana lexi faneleke xi byeriwa munghana, a hi xin'wana na xin'wana lexi faneleke xi byeriwa makhelwani. Xin'wana na xin'wana lexi hi faneleke xi endla, byela Xikwembu xa wena. Hi xona xi nga hlayisaka xihundla xa wena, hi xona xi hlayisaka vutomi bya wena. U nga fambi u xavisa vutomi bya wena eka vanhu va misava leyi. Amen.